Ẹsẹ Ẹdo, ẹghẹ ọghe erhunmwu, erhunmwu ọghe ọmwa ẹdẹnẹ ne ọ yan emwa ne ọ dabọ miẹn o. Ma ma rẹn vbene a ya na erhunmwu hẹ, ne ọ gha re ne ọ gba vbe odaro ruẹ, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ebe Matiu uhunmwu 5, uvbi 4. Matiu uhunmwu 5, uvbi 4, ọ khare wẹẹ, Afiangbe nọ ni emwa ni ne ohanmwẹ ọghe uwanmwẹ gbe, rhunmwuda a gha ye ẹko vu iran. Isẹ, ne uwa họn ẹmwẹ ne ebe ne ọ wanrẹn tae. Afiangbe nọ ni emwa ne ohanmwẹ ọghe uwanmwẹ gbe, ẹko gha vu iran. Emwi ne ebe ne ọ wanrẹn tae, ọ rhie ma wẹẹ, ohanmwẹ ughughan ẹre ọ gbe ọmwa vbe agbọn na. Ohanmwẹ ughughan ẹre ọ gbe ọmwa vbe agbọn na. Ohanmwẹ amẹ, ẹre ohanmwẹ ọghe ema. Ohanmwẹ ovbe, ẹre ohanmwẹ eve. Ohanmwẹ ughughan ẹre ọ gbe dọmwadọghẹ vbe agbọn na. Ne okaro, ọre ohanmwẹ ne ima rẹnrẹn ọghe emwi ne a gualọ, emwi ne a ho ne a ya miẹn eke na yan agbọn na. Ohanmwẹ ọghe evbare, ohanmwẹ ọghe ukpọn ne a gha yọ, ohanmwẹ ọghe amẹ ne a gha wọn, ohanmwẹ ọghe iwinna ne a gha winna, ohanmwẹ ọghe ẹfe, ohanmwẹ ọghe igho, ohanmwẹ ọghe ukpo ne ọmwa na ga, ne ọmwa na winna. Ọnii ohanmwẹ ne ọ gbe agbọn, ohanmwẹ ne ima rẹnrẹn, ohanmwẹ ne uwa tu ma mwa wẹ ọ gbuẹ, iran gele danmwehọ, iran vbe kha wẹ ohia ẹre. Rhunmwuda, egbe ọre vbe gbe iran. Ebe ne ọ wan na ghi khama ima nian wẹẹ, ohanmwẹ ọvbehe vbe rrọọ ne ọ gbe ọmwa, ne ẹko a na vuọn ima sẹ ohanmwẹ ne a ka talọ ban. Ohanmwẹ ọghe agbọn ne ọ gbae, ohanmwẹ ọghe agbọn ne ọ huanrẹn, ohanmwẹ ọghe uyinmwẹ ne ọ ma ne ọ winhin, ohanmwẹ ọghe aho ne Osanobua ho ne agbọn na, ohanmwẹ ọghe oduwanmwẹ, odumamwẹ Osa, ohanmwẹ ọghe arho Osa. Emwa eso rrọọ ne ohanmwẹ ni wa vbe gbe, iran gha gualọ emwi esi ne iran gha ru, iran gha gualọ iyobọ agbọn ne iran gha rhie ladian, iran gha gualọ aho ọghe Osanobua ne a gha ru vbe ẹghẹ ke ẹghẹ, ọnọni iran wa ta. Iran gha gualọ emwi esi ne ọ gha tan agbọn mu, ọnọni orhiọn iran leghe laghe. A gha tama iran ẹghẹ ne a ya fue agbọn hẹ, vbene a ya ye hia khian ọghọmwa hẹ, rẹn gha tama uwa vbene a gha ru emwi esi hẹ ne agbọn gha na ma sẹ agbọn yabọ. A gha tama iran vbe eke ne a gha yo ne a na ya gba khẹ emwa, ne ọ na mu iran miẹn emwi ne iran mwẹ. Rẹn gha tama uwẹ eke ne a gha yo ne a na ya rhie iyobọ ne emwa ne ọ rre uwẹ, a rẹn mwẹ a tu hiohio. Ma miẹn. Eva nọ, ughughan nọ. Ebe ne uwan na ghi kha nian wẹẹ, afiangbe nọ ne emwa ne ohanmwẹ uhuanmwẹ gbe, a gha ye ẹko vu iran. Ohanmwẹ uhuanmwẹ ọre na do gha rre arriọba ọghe Osanobua vbe agbọn na. Uhuanmwẹ ọghe iho ọghe Osanobua vbe agbọn na. Uhuanmwẹ ọghe agbọn ne Osanobua yi umamwẹ vbene ọ ye hẹ orhiẹnrhiẹn ne ọ rrọọ. Uhuanmwẹ ọre na rhie ọghe evbare, evbare da, na vbe, a vbe biẹ ọnii vbe okhiẹ, na lele emwi ne Osa ho na ru ẹre na, vbe a gha ru ne a ya tan agbọn mu, vbe a gha ru ne a ya rhie iyobọ ne agbọn. Uhuanmwẹ ọghe orhiọn ne ọ huan ọre na mu egbe rrie otọ, ne Osanobua rhie obọ yan ọmwa ne ọ gie ọmwa uhunmwu ne agbọn mieke na ma. A ghẹ ru ena ya fẹ nẹ, wẹ a gha ye ẹko vuọn, a gha ye ẹko vuọn rhie ma wẹ ọ gha miẹn agbọn ne ẹ i mwẹ ofo. Agbọn ne ẹ i mwẹ ofo, ẹko gele vuọn ọmwa mwẹ, rhunmwuda ẹ i mwẹ ofo mwẹ. Omuhọn rẹn ọ ye kherhe, okiekie ẹre ọ ye gẹdẹgbẹ. Odọ ni ma rhie orhiọn ghe, Ma ya fẹ nọ vbe Osanobua, afiangbe ne ọ nu uwẹ, deghẹ uwẹ, ohan uwanmwẹ na gha gbe uwẹ, Osanobua gha ye ẹko vuọn. Ọ yan emwa Osanobua mwa, uwẹ sẹ rhunmwuda emwi ne ima khin vbe agbọn na, u dẹghe hia. Ma ne ọ lele ukpo wẹ ruẹ ẹmianmian mwa. U gele ya agbọn si ima obọ ọkpọghọ zọghọ. Vbe ẹghẹ dẹdẹ ẹmwẹ dia agbọn nẹ fo, ke eban kpa gha ghi fo mwẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ.